Cyn bennaeth sy'n byd-y-ffail, dan glo am flynyddoedd am gam drin 4 o blant ifanc rhwng 2019 a 2023. Da ni'n gwybod erbyn hyn fod na honiadau i fod o wedi cam drin am dros 4 degawd, a heno datblygiad newydd yn yr ymchwiliad. Mae Heddlu'r Gogledd wedi cadarnhau bod nhw'n ymchwilio i 2 achos newydd mewn cysylltiad â Neil Foden, a fod yr honiadau yn ymwneud â fo yn meithrin perthynas amrhiodol a cham drin rhywiol. Maen nhw hefyd wedi cadarnhau fod yr honiadau mewn cysylltiad â dioddefwyr oedd yn blant ar adeg y drosedd. Tu hwnt i'r ymchwiliadau troseddol, mae yna ymchwiliadau eraill ar waith hefyd. Yr adolygiad ymarfer plant i weld pa wersi sydd i'w dysgu, ond mae yna rai yn poeni fod hwnnw'n rhy gyfyng a sawl galwad am ymchwiliad cyhoeddus wedi bod. Pennaeth Ysgol Friars ym Mangor oedd Foden, ac mae un a weithiodd yn yr ysgol am 20 mlynedd wedi bod yn rhannu theimladau efo newyddion S4C. Mae yna bobl yn yr ysgol sydd efo gwybodaeth, a'r teimlad sydd gynnau ydy bod nhw ddim am ymlaen. Mae Anna, nid ei henw iawn, yn deud fod cyfrinacha yn gysgod dros dyfodol yr ysgol, actor sy'n lleisio ei geiriau. Mae yna bethau wedi digwydd yn yr ysgol sydd angen dod allan. Yn ôl Anna, mae methianna mawr wedi bod yn arweinyddiaeth yr ysgol dros y blynyddoedd, ac mae hi'n cwestiynu faint o fanylion sydd yn cael ei roi i'r adolygiad ymarfer plant am sut oedd yr ysgol yn cael ei rhedeg dan Foden. Mae yna rai aelodau o staff yn gwybod mwy na maen nhw'n dweud. Bod Foden wedi garcharu, mae hi'n credu o'i phrofiad hi fod ei ddylanwad yn parhau. Dwi'n meddwl fod y teimlad o ofn mawr wedi lleihau, ond oedd yr un staff o'r tîm rheoli dal yna wedi cael ei moldio i mewn i sut oedd eisiau nhw fihafio. Dwi wedi siarad â nifer o staff presennol a chyn staff yr ysgol sy'n rhannu teimladau Anna. Yn ei plith, Steve, nid ei enw iawn, a oedd yn arfer gweithio fel uwch reolwr yn Ysgol Friars. Dros y blynyddoedd meddai mi newidiodd Foden ei ffordd o reoli, o fod yn un oedd yn cydweithio i ffordd oedd yn fwy awdurdodol a chalad. Nath hyn arwain at lot o staff yn cael ei bwlio ac mi gafodd effaith ddychrynllyd ar ei hechyd meddwl. Yn anffodus, meddai, mae'n debyg bod y diwylliant yna, heblaw am amball eithriad, wedi gwreiddio'n ddefn o hyd yn yr ysgol. Mae angen symud ymlaen at ddiwylliant sy'n gynhwysol, yn dryloiw ac yn empathetig, a chreu teimlad yn yr ysgol sy'n cynnal hyder staff. Mae swydd pennaeth ar gyfer Ysgol Friars wedi cael ei hysbysebu 2 gwaith, ond hyd yma tydi hi ddim wedi bod yn bosib gwneud penodiad parhaol, medda'r llywodraethwyr. Gan fod recriwtio pennaeth wedi bod yn heriol, medda Cyngor Gwynedd, mae penderfyniad wedi wneud rwan i hysbysebu am bennaeth dros dro i sicrhau sefydlogrwydd. Brian Jones ydi cadeirydd newydd llywodraethwyr Ysgol Friars, ac mi ddudodd mewn datganiad fod mwyafrif y llywodraethwyr yn newydd ac ei bod yn gwneud ei gorau glas dros y disgyblion a'r staff. Mae'r heriau dros y flwyddyn aeth heibio wedi bod yn ddigynsail, meddai, ac mae ei sylw rwan ar arweinyddiaeth sefydlog i symud yr ysgol yn ei blaen. Mae Cyngor Gwynedd yn pwysleisio drwy gydol yr holl ymchwiliadau a'r trefniadau sydd mewn lle ac sydd ar y gweill na fyddan nhw byth am eiliad yn anghofio am y rhai pwysica yng nghanol hyn i gyd, y merched gafodd ei cam drin. Mewn datganiad, mi ddudodd Cyngor Gwynedd ei bod rwan yn cynnal adolygiadau o'i prosesau mewnol. Mi fydd bargyfreithiwr arbenigol annibynnol yn ymchwilio i ddigwyddiadau yn 2019 gafodd ei cyfeirio atyn nhw yn ystod achos llys Foden. Mae un o bwyllgorau'r cyngor yn edrych ar drefniadau amddiffyn plant yr awdurdod. Ar ben hynny, mi fydd yna adolygiad o adroddiad Pwyllgor Cwynion Annibynnol gafodd hefyd i'w wneud yn 2019, ac mae'r cyngor yn adolygu i hamateb i geisiadau'r rhyddid gwybodaeth. Ar ôl gadael yr ysgol yn ddiweddar, mae Anna'n teimlo bod ganddi ryddid i siarad yn gyhoeddus. Mae hi'n deud fod digwyddiadau'r flwyddyn ddiwetha wedi cael effaith ddwfn arni. Mae hyn yn fwy na Foden ei hun. Mi oedd e wedi gwneud siŵr fod o wedi cael ei amgylchynu gan bobl o ddim yn mynd i gwestiynu fo. Mae'r uwch ddim rheoli dal yno, a tra fydden nhw, dydy pethau'n bendant sy'n mynd i newid. Mae angen llecha mlaen yr ysgol, a cychwyn o'r cychwyn eto. Tydi'r llywodraethwyr meddan nhw ddim yn medru rhoi sylwadau ar faterion staff, ond mi ddudodd y cadeirydd i fod o ar gael i wrando ar bryderon ac fod Cyngor Gwynedd yn cynghori a chefnogi'r llywodraethwyr gydol yr amser. Wrth iddi ddod i'r amlwg fod yr heddlu'n ymchwilio i ragor o honiadau am Foden, mae yna gwestiynau o hyd
am be ddigwyddodd o danu arweinyddiaeth o dros y blynyddoedd. Mi guddiodd Foden gyfrinachad tywyll yn yr ysgol yma, y pennaeth a'r paedophile, ond rwan mae yna wybodaeth newydd am sut oedd o'n rheoli ysgol Friars. Mae'n edrych yn debyg i mi fod Neil Foden yn cael rhwydd hynt i wneud beth bynnag oedd o eisiau wneud. Mae Undeb Addysg y mwyaf Cymru yn honni fod Foden wedi bod yn penodi staff, heb hysbysebion, heb gyfweliadau a heb lywodraethwyr. Yn ystod yr achos llys, mi glywon ni dystiolaeth ddirdynol am droseddau'r rhyw Foden yn erbyn plant. Mi nath y cwbl ysgwyd y byd addysg yng Nghymru a chymuned ysgol Friars a thu hwnt. Ond rwan mae wedi dod i'r amlwg fod 'na honiadau newydd fod Foden yn cam ddefnyddio prosesa o fewn yr ysgol wrth reoli hefyd. A llywodraethwyr i ddweud bod y llywodraeth ddim yn rhoi digon o arian i addysg. Roedd o'n un o wynebau cyhoeddus byd addysg yng Nghymru ers degawda. Mwyn sicrhau bod blaenoriaeth... Ac ariannu ysgolion yn bwnc yr oeddwn ni drafod yn aml. Bod yr arian yn mynd i mewn i ysgolion lle mae i fod. Dwi'n meddwl bod ni'n iawn y flwyddyn ariannol nesaf oherwydd maint y pres da ni'n cario drosodd. A dyma fo, ddeng mis cyn cael ei arestio'n sôn am gyllideba ar ôl y cyfnodau clo. Roedd gan ysgol Friars bron i filiwn o bunna wrth gefn, yn benna oherwydd grantiau'n sgil y pandemig. Ond erbyn Ionawr eleni, roedd yr ysgol mewn dyled o £500,000 ac mi roedd rhaid dechrau'r broses o ddiswyddiadau gorfodol. Bydd yna lawer iawn mwy o wario nag y dylid bod ar staffio, ac yn amlwg dyna neb yn cadw golwg arno fo. Wedyn, da ni sbio ar y flwyddyn academaidd ddwytha. Mae Dilwyn Griffiths yn gynrychiolydd undeb i nifer o staff ysgol Friars. Ti'n gweld y fan hyn, internal, external, nor advertised y fan de. Mae dogfenna sydd wedi cael ei rhannu fo newyddion S4C yn dangos fod y penodiadau gafodd ei gwneud yn ysgol Friars yn anarferol o uchel. 94 o staff mewn 2 blynedd. Doedd bron i hanner y swyddi ddim wedi cael ei hysbysebu. Mae hyn yn wirioneddol anarferol ynde, bod yna gymaint wedi cael ei gwneud. O na rhywfaint ohonyn nhw allan ddyrchafiad o fewn yr ysgol. Ond yn amlwg yna rhywun wedi penodi, ac o'r penodiadau gyd, a rhai oedd wedi mynd trwy broses o hysbysebu ac yn y blaen, dim ond rhyw lon llaw ohonyn nhw oedd yna, lle oedd yna gyfweliad wedi bod. Ac yn y cyfweliadau'r hynny, oedd hi'n anarferol iawn i weld unrhyw aelod o'r corff llywodraethol arnyn nhw. Oedd o fel rhyw arglwydd ar ei deyrnas ei hun rwsyd. Ydy peidio cael panel penodi efo llywodraethwyr yno yn anghyffredin? Yndi fyswn i'n ei ddeud. Mi ddoth y broses ymgynghori i ben heb i'r ysgol orfod diswyddo staff. Diolch i 17 nath adael yn wirfoddol. Roeddech chi un i glwbo neu ddim? Mae Jill, nid ei henw iawn, yn gweithio yn yr ysgol. Mae hi'n deud ei bod yn nabod nifer gafodd gynnig swydd gan Foden heb fynd drwy brosesau swyddogol. Roedd yna lot o'r staff yma fod swyddi penodol yn cael eu cadw'n arbennig ar gyfer rhai pobl, a byddai'r broses recriwtio a phenodi yn ddim yn deg nac yn ddiduedd. Dwi'n gwybod am bobl gafodd gynnig swyddi ac yn sicr dyna ddim hysbyseb. I ni ofyn sawl tro, doedd neb o lywodraethwyr newydd yr ysgol am wneud cyfweliad, ond mewn datganiad mi ddudon nhw fod yna aneglurder am y prosesau hysbysebu a phenodi gafodd ei gwneud gan Neil Foden yn ystod ei 26 mlynedd fel pennaeth. A doedd trefniadau recriwtio gorffennol ddim yn digon agored a thryloiw. Mae polisia a gweinyddiaeth yr ysgol yn cael ei hadolygu, byddai bod yn cyd-fynd a phob gofyn statudol a pholisia'r ysgol a'r cyngor. Mae yna gwestiwn yn codi hefyd sut nad oedd hyn wedi amlygu hun yn yr awdurdod, achos ffordd mae'r pethau'n gweithio, mae'r ysgol sy'n gwneud y penodi, a wedyn yr awdurdod lleol sydd yn gyfrifol am roed yr cytundebau allan i bobl. Mae yna gwestiwn yn codi fan'na hefyd, sut oedd hynny'n mynd ymlaen. O sut oedd yr awdurdod lleol ddim wedi sylwi bod hyn yn anarferol? Dwi'n gwybod yr ateb. Mae yna gymaint o bethau yn does.
am ysgol Fairs ynghylch sut nad oedd neb wedi sylwi ar hyn. Hwna di'r cwestiwn sy'n codi hefo bob dim sydd wedi digwydd na i bob pwrpas. Mae datganiad gan Gyngor Gwynedd yn nodi nad oedd pob un o'r 94 penodiad yn rhai o'r newydd, rhwng a gyfuniad o swyddi dros dro, dyrchafiadau a newidiadau mewnol. Mae'r awdurdod yn cefnogi llywodraethwyr ac arweinyddiaeth newydd yr ysgol rwan i wneud yn siŵr fod eu prosesau hysbysebu a phenodi staff yn gadarn ac effeithiol i'r dyfodol. Mae'n tanseilio hyder y cyhoedd. Mae cyllidebau ysgolion yn dod o'r pwrs cyhoeddus, yn dydi. Ac dwi'n meddwl bydda cyhoedd y licio gwybod bod yr arian hwnnw'n cael ei ddefnyddio'n briodol. Mae'r llywodraethwyr a Chyngor Gwynedd yn deud fod yr ysgol bellach mewn sefyllfa ariannol gadarn a'i bod yn cydweithio ar reolaeth gyffredinol ac ariannol yr ysgol wrth symud ymlaen. Mae Foden dan glo, ond mae yna fanylion am sut oedd o'n gweithio dros y blynyddoedd yn dechrau dod i'r amlwg fesul dipyn.